Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Tapu pea mo e fānau ʻa houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa tauhi fonua. Tapu pea mo e faifekau, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Ka ʻoku ou kole pē ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kuo ʻosi ngāueʻaki mei he platform ko eni, kae ʻatā pē kiate au fakafofongaʻi e faifekau kae ʻumaʻā ʻeletā ʻi he talitali lelei mo e talitali fiefia. Talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai ki he polokalama ako folofola mo e ako lēsoni, Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻanga ua mai hotau ʻEiki. Fakatauange pē ki he ʻEiki, folofola te tau ako he ʻaho ni, hoko pē ko e tāpuaki ki hoʻo moʻui, pehē foki kiate kimautolu. Fiefia foki e faingamālie ko eni, kau fakataha mo e faifekau, Pelikani Esau, kae ʻumaʻā ʻeletā Lauhingoa Makafana. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, koeʻuhi ko e kei foaki ivi mo e mālohi, fakakakato ʻaki e ngaahi fatongia, mo fai ʻaki ʻa ʻene ngāue. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoku ou kole pē ki he ʻeletā, fakamolemole, fai pē muʻa haʻatau lotu, pea tau toki hoko atu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona ko e ʻOtua lahi, ʻOtua fakaofo ʻa e ʻAfiona. Ko e hā e fevahevaheʻaki te mau fai pea mo hoʻo folofola, ke hoko ia ko ha tāpuaki ki he kāinga fanongo pea pehē foki kiate kimautolu. Ke tāpuekina ʻEiki ʻa e ʻeletā ʻoku ne fai hono takimuʻa ʻa kimautolu, pehē ki he faifekau, pea pehē kia kinautolu ʻoku nau meʻa mai ʻEiki, ke fakatoukatea ʻa e tūtuuʻi pea mo e tānaki. Fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē, ke tau kau pea mo koe he ngāue ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō. Tau aʻu mai eni ki he lēsoni hono valu. Pea ko e ʻulu e lēsoni ʻo e uike ni ʻoku pehē, ko e fakafua ʻe Kalaisi ʻa e moʻui, pe ko e fakamāfanaʻi ʻe he Laumālie ʻa e lea. Veesi tefito e lēsoni ʻo e uike ko eni ʻoku toʻo ia mei ʻEfesō vahe 4 veesi 22 ki he 24, kau lau atu pē muʻa. Pea ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, ke mou siʻaki ʻa e tangata motuʻa, ʻa ia ʻoku fakalielia, pea tatau mo e ngaahi holi kovi fakakākā. Pea ke fakafoʻou ʻa kimoutolu ʻi he tefito ʻo homou loto. Pea ke mou ʻai ʻe kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni. Lave mai e talateu ʻo e lēsoni, ʻi he lēsoni ʻo e uike ko eni, ki he kiʻi talanoa mei he tangata mei Sipeini, ko hono hingoa ko ʻEnitonio. Tangata ko eni naʻe tukuhausia. Pea naʻe tupu pea loloa hono ʻulu, pea loloa mo hono kava. Pea hanga ʻe he fōtunga ʻo ʻene moʻui ʻo fakahā ʻa e moʻui motuʻa pea ngali kuo motuʻa ʻa e talavou ko eni. Ka naʻe fetaulaki ʻa e tokotaha ko eni mo ha taha naʻe ʻi ai hono fale ko Siʻulu. Pea ne hanga ʻo fakahā kiate ia ʻa e mahuʻinga ʻo e fakafoʻou ʻo e fōtunga. Pea hanga ʻe he tangata ko eni ʻo ʻave ʻa e tangata homeless ko eni pe ko e tangata ko eni ʻo ʻave ki hono fale ko Siʻulu, pea ne hanga mo ʻene kau ngāue ʻo kosi mo kosi e kava mo kosi e ʻulu e tokotaha ko eni, pea nau hanga ʻo teuteuʻi, pea nau ʻoange ki ai, pea mo e vala foʻou ke ne tui. Taimi naʻe sio ai e tokotaha ko eni ʻi he sioʻata ki hono ʻata, naʻa ne fehuʻi kiate ia, ko au nai eni? Pea ne sio ai ki he liliu kuo fai ki hono fōtunga motuʻa ʻi he ngāue ko eni naʻe fai ʻe he kau tangata ko eni. Pea tō meiate ia e lea ko eni: ʻOku ʻikai ke liliu pē ʻa e fōtunga, ka naʻe liliu mo ʻeku moʻui. Ka tuku pē muʻa ke u lau atu e kiʻi konga fakaʻosi ʻo e talateu ʻi he lēsoni, ke u lau atu pē muʻa e konga ko eni he lēsoni ʻoku pehē, ʻia ʻEfesō vahe 4 veesi 17 ki he 32. ʻOku kikihi mai ʻa Paula ko e kakai tui kuo nau aʻusia ha liliu kakato. Kuo nau toʻo atu honau ngaahi tangata motuʻa, pea nau ʻai ʻa e tatau foʻou. Hangē tofu pē ko e liliu ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻO ʻikai ko e liliu eni ia ki tuʻa pē. Kau atu ai ʻa e fakafoʻou ʻi he laumālie ʻo e ngaahi fakakaukau. ʻO ʻomi ki he moʻui ʻa e māʻoniʻoni, moʻoni, mo hono toputapu. Ko e ʻuhinga tefito ia ʻo e liliu. Heʻikai ke u toe fakalōloa, ʻoku ou ʻilo pē te mou lave mai ki he konga ko eni e lēsoni, ka tau hoko atu ki he konga ʻuluaki ʻo e lēsoni. Konga ʻuluaki ʻo e lēsoni ʻoku pehē, ko e fakautuutu ke kovi ange ʻo e angahala. ʻEletā, fakamolemole, talanoa mai ange ki he founga ʻoku fokotuʻu mai ʻe he ʻaposetolo ʻe malava ai ʻa e kāingalotu ʻo taha. Mālō ʻaupito, ʻEletā, kae fai ha lave atu ki he fehuʻi ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Sai, kapau te tau ʻuluaki hanga ʻo fakafehoanaki ʻa ʻEfesō vahe 4, veesi 17 ki he veesi 32. Ko e uike kuo ʻosi foki naʻa tau kamata mai pea mei he veesi ʻuluaki ki he veesi 16 ʻo e vahe 4. Uike ni leva, ʻoku hangē ko e meʻa ʻoku ke kamata ʻaki, talateu ʻaki e lēsoni ʻo e uike ni. Kapau te tau fakafehoanaki ʻa ʻEfesō vahe 4, 17 ki he 32, pea mo Kolose vahe 3, veesi ʻuluaki ki he 17. ʻOku ʻikai toe kehekehe ʻa e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa Paula. Ka te tau hanga muʻa ʻuluaki fakafehoanaki. ʻA e sio ange ki he vahe ʻuluaki ko ē, ki he veesi ʻuluaki e vahe 4, pea mo e veesi 17 pē ko ē ʻo e vahe 4. Ko e veesi ʻuluaki ko ē vahe 4 ʻoku pehē, konga kimui ʻo e veesi ʻoku pehē ʻe Paula, ke mou ʻaʻeva ʻo taau mo e ui, ʻa ia kuo uiuiʻi ʻaki ʻakimoutolu. Veesi 17 leva eni ʻo e vahe tatau pē, vahe 4, ʻoku pehē, pea ko e meʻa ni ʻoku ou tala mo fakapapau ʻi he ʻEiki, ke ʻoua te mou kei ʻaʻeva ʻo hangē ko e ʻaʻeva ʻa e Senitaile kehe, ʻi he vale ʻo honau loto. Talamai ʻe Paula he veesi ʻuluaki, mou ʻaʻeva ʻo taau mo e ui, ʻa ia kuo uiuiʻi ʻaki ʻakimoutolu. Talamai leva he veesi 17, ke ʻoua te mou kei ʻaʻeva ʻo hangē ko e ʻaʻeva ʻa e Senitaile kehe. Sai, ko e ʻulu foki ko ē ʻo e ʻaho ko eni ʻoku talanoa ki he anga ko ē ʻo e ʻalu ko ē ʻa e tuʻunga e angahala mei he saisai ange ke ʻalu ki lalo ki he kovi ange. Ē? Ko e ongo foʻi meʻa ʻe ua he veesi 17, ʻoku hanga he ongo meʻa ko eni ʻo ʻai kitautolu ke tau toe holo ki lalo ʻetau tuʻunga fakalaumālie. ʻUluaki, talamai ʻe talange ʻe Paula, ke ʻoua te mou kei ʻaʻeva, ko e ʻuluaki ia, ko e ʻoua ʻe toe ʻaʻeva ʻo hangē ko e kau Senitaile kehe. Kau Senitaile ko ē ʻoku teʻeki ke nau liliu pe tafoki mai ki he ʻEiki. Ko e fakakaukau ko eni ko e kei ʻaʻeva ko eni ko e ʻuhinga ni, ʻoku ʻi ai e lea ʻoku ha taha ʻoku fie holi ke tatau, ko e copycat, ē? Talange ʻe Paula, ʻoua te mou sio pē ki he kau Senitaile ko ē ʻoku nau teunga pehē, pea mou fie teunga pehē ai pē. ʻOua te mou sio pē ki he kau tama ko ē ʻoku nau kā foʻou, pea ke fie kā foʻou ai pē. ʻOua te ke sio pē ki he tokotaha ko ē ʻoku ʻi ai ʻene fale fakaʻofoʻofa, pea ke pehē ai pē. He hanga leva he faʻahinga moʻui ko ia ʻo fai e meʻa ko e feʻauʻauhi, pea te ne hanga ʻo fakatupunga ai ʻa e moveuveu he siasi. ʻA e nofo ko ē ʻo holi ke tatau. Pea ko hono ua, talange ʻe Paula, ʻi he vale honau loto. Ko e fakapapālangi ko e veesi ko eni ʻoku pehē, in the futility of their mind. Ko e foʻi lea faka-Hepelū ko eni ʻoku haʻu mei he futility ʻoku ʻuhinga ki he vanity, pe ko e emptiness. ʻA ia ko hono liliu ko ē, ʻoku fale faka-Tonga pē ko e vale. Ka ko hono toe liliu ko ē mahino ange, ko e tokotaha ʻoku taʻeʻatamai, ē? ʻOku ʻikai ke ʻi ai hano ʻatamai, pe ko hono fale toe mahino ange, ʻoku ʻatamai maumau taimi, talange ʻe Paula. ʻOua te mou holi ke mou tatau mo e kau Senitaile ko ē. ʻOku ʻikai ke ʻi ai hanau ʻatamai ʻonautolu, maumau taimi honau ʻatamai. He ko e faʻahinga ʻulungaanga ni te ne hanga ʻo veuki ʻa e fāʻūtaha, pea ʻikai ngata ai, te ne hanga ʻo holoki, pe te ne hanga ʻo ʻai ke toe holo ki lalo e tuʻunga fakalaumālie pe ko e toe tau toe fai e toe angahala ʻoku toe lahi ange. Sai, ko e veesi 17 ki he veesi 32, ʻoku talanoa ʻa Paula ki he founga ke moʻui ʻaki he Kalisitiane, ke hanga he Kalisitiane ʻo pukepuke pe fakaʻaiʻai ʻa e meʻa ko eni ko e fāʻūtaha. Te ma toki fakaikiiki ange ʻanai ki he ngaahi veesi ko eni mei he veesi 17 ʻo aʻu ki he veesi 32. Ka te u kiʻi lave atu kia Kolose vahe 3, heʻikai ke fuʻu toʻo kakato atu veesi 1 ki he veesi 17. Ko e meʻa eni ko ē ke fai ai ko ē ʻa e taha, pe ko e meʻa eni ko ē ke fai ai e faʻu taha. Veesi 2, ʻa Paula. Mou faʻa tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga, kae ʻikai ki he ngaahi meʻa ʻi māmani. Veesi 10, pea kuo mou ʻai ʻa e tangata foʻou, ʻa ia kuo fakafoʻou ʻi he ʻilo, ʻo fakatatau ki hono tatau ʻo ia naʻa ne fakatupu ia. Ko e hā e meʻa ʻi ʻolunga? Ko e meʻa fakalangi, ko e moʻui faka-Sīsū Kalaisi, ko e tali e feilaulau ʻa Kalaisi ke maʻu e moʻui taʻengata. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula ke tau tokanga ki ai, ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga, ka ʻoku ʻikai ko e ngaahi meʻa ʻi māmani. Pea ne talamai leva, mou ʻai ʻa e tangata foʻou ʻiate kimoutolu. Veesi 11, ʻa ia ʻoku ʻikai ai ha Kiliki pe ha Siu, ha kamu pe ha taʻekamu, ha muli pe ha Sītia, ha pōpula pe ko ha tauʻatāina, ka ko hono kātoa kotoa ʻa Kalaisi, pea ʻoku ne ʻi he meʻa kotoa pē. Talamai leva he veesi 12. Ko ia ko kimoutolu, ko e māʻoniʻoni mo e ʻofeina, mou ʻai ʻo taau mo e kakai fili ʻa e ʻOtua. Ko e kakai fili eni ʻa e ʻOtua eni, ke mou manavaʻofa, ke mou angalelei, ke mou loto angavaivai, mo angamalū, mo kātaki fuoloa. Ko e ngaahi meʻa eni ko ē te ne hanga ʻo pukepuke ʻa e taha ko ē ʻa e siasi, ʻa e taha ko ē ʻa e tatau pē ʻi he siasi, pe ko e fāmili, pe ko ha kulupu ʻoku te kau ki ai. Ko e ngaahi moʻui ʻoku fiemaʻu ke tau moʻui ʻaki, ke tau moʻui ʻo taau. Kapau tau pehē ko e Kalisitiane au, ʻoku tonu ke u moʻui fakatatau mo e hingoa ʻoku ui ʻaki, ʻoku ʻikai ko e hingoa pē ka ko ʻeku moʻui ko e Kalisitiane, pea ʻoku tonu ke hāsino atu ia ai. Ko e meʻa ʻoku lave ki ai ʻa Paula, e tangata ko ē ʻi loto. Kapau te tau fehuʻi, ko hai e tangata ʻi loto? Ko hai e tangata foʻou ko eni ʻoku ʻuhinga ʻa Paula ke tau moʻui ʻaki? ʻOku taha pē tali, ko Sīsū Kalaisi pē. E Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. He ʻoku nau ʻosi hanga ʻo ʻomai ʻa e sīpinga ko eni ko e taha. Neongo ʻoku nau sino kehekehe, ka ko e ʻOtua pē taha. Pea ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula, mou ʻai e tangata foʻou ʻi loto. ʻAi e moʻui ko ē ko ē ʻa Sīsū Kalaisi ki loto ʻiate kitautolu. Pea te tau hanga leva ʻo siʻaki ʻa e moʻui motuʻa, ʻa ia ʻoku lave ki ai e veesi 17. Pea te ne fakatupunga leva ai ʻa e moveuveu mo e movetevete. Ko e kiʻi fakakaukau pē ʻAletā ʻoku ʻoatu ki he founga ʻoku ʻomai ʻe Paula, ke tau hanga ʻo pukepuke ʻaki ʻa e faʻu taha ʻi he nofo ʻa e siasi. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā. Tau fakamālō pē muʻa kei hoko pē folofola ko ʻetau fakahinohino. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻEiki heʻene tataki. Fakamolemole pē Faifekau. ʻI ai nai ha talanoa ʻi he folofola ʻoku ke sio ai ki he taimi ʻoku fakautuutu ange ai ʻa e angahala, pea ʻoku ne ʻomi ha lēsoni ke tau ako mei ai? Mālō muʻa ʻetau maʻu e efiafi ni pea fakafetaʻi pē ki he ʻEiki. Kole pē ke u toe hūfanga atu pē muʻa he ngaahi tala fakatapu kau kau atu ki he vahevahe folofola fakakoloa ʻe tākiekina kitautolu he ako e lēsoni 8. Ko e vahevahe mahuʻinga moʻoni naʻe ʻosi kamata hono tataki kitautolu ki ai ʻe ʻEletā. E fakakaukau ko ē ʻo e moʻui heʻene taha mo Kalaisi, taha pea mo e kaungā fononga. Kae toʻo e fakakaukau he taimi ko ē kuo alasi ai he angahala e moʻui ʻa e tangata. ʻOku ʻi ai, mahalo ko e veesi 18. Veesi 18, naʻe lave ʻa ʻEletā ki he veesi 17. Ka ko e veesi 18 ko hono hokoʻi atu ia foʻi fakakaukau mei he taimi ʻoku ʻikai ke te malava ai ke liliu. Ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki he Tohi Tapu ʻi he veesi 17, ko e tefito e loto. Ko e tefito e loto. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke malava ai koe ʻo makupusi ʻe he tefito e loto ʻa e moʻui fakaʻotua. Ko e taimi ʻoku aʻusia ai he tangata pe ko e tangata Kalisitiane, ʻa e tuʻunga ʻoku lau ki ai ʻaposetolo ʻoku ui ko e vale. ʻA ia ʻoku ʻosi ko e veesi 18. Fakatatau leva e tangata pehē ki he vale. He ko hono moʻoni eni. Kapau te u toʻo mai talanoa ko eni ke fakatātā ʻaki mei he Tohi Tapu. Talanoa ko Tēvita. Tau ʻilo kātoa ʻa Tēvita ko e tuʻi ʻa Tēvita. Pea ko e taimi, ka ko e fakahinohino ko ē ʻoku tala mai ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu he lēsoni ʻo e uike ni. Ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke malava ʻe tefito hotau loto ke ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe fakahoʻata leva e vale mei he tangata, pea ʻe fakaʻau e moʻui ia ke hifo ia ke toe māʻulalo ange. He tākiekina. Ko e gravity ʻa hono fusi ko ē ʻe he angahala. ʻOku te lolotonga moʻui kita hē mo Sīsū. Ko e moʻui ʻoku te moʻui mo Sīsū ʻi ʻolunga. Ko te fakafaingamālieʻi pē angahala ke ne alasi e tefito hoto loto. ʻOku fusi kita he angahala mei ʻolunga ki lalo. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai e lēsoni. Tau sio, tau kau konga ʻo te kiʻi fakatātā ko eni. Ko e molemole pē ngali ko e feinga pē ke ʻasi atu e leʻo, ē. Ko e kiʻi fakatātā eni ko ē, ʻi he tohi ko ē, hono talanoaʻi ko ē moʻui ʻa Tēvita. Tau sio ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Tēvita. Naʻe ʻikai ke ngata pē ko e tuʻi ʻa Tēvita, ka naʻe lolotonga ʻi ʻolunga ʻa Tēvita ʻi hono fale. Hono ʻai ko ē fakalea ʻe taha, he ʻato hono fale, ʻolunga ia. ʻO ne sio ai kia Patisepa. Mei ʻolunga ia. Sio ko e taimi ni ko ē kuo huufi ʻe he angahala e moʻui ʻa e tangata. Ko e huufi ko ē ʻe he angahala e moʻui ʻa Tēvita, naʻe ʻikai ke nofo ai pē ʻa Tēvita ʻi ʻolunga. Ko e taimi pē kuo huufi ʻe he angahala ʻetau moʻui, he ʻikai ke tau nofo pē tautolu ʻi ʻolunga. Liliu e loto ʻo Tēvita. Ko e meʻa naʻe naʻinaʻi ai e ʻaposetolo ko Paula ko ē ki he kau Senitaile. ʻOua te mou fakatatau ki he kau Senitaile ko ē. Tala mai he talanoa, ne hifo ʻa Tēvita mei ʻolunga ki fale. Sio ko e fakaʻau ko ē ki he kovi e angahala. Maʻu kita he angahala ʻi ʻolunga. He ʻoku te ʻi ai kita mo Sīsū. Ko te tukuange pē ʻa Sīsū, nofo ʻa Sīsū ia ai. Ko kita tokotaha pē ʻoku hifo. ʻO ʻilo ʻe Tēvita Patisepa. Sio ki he lahi ko ē angahala. ʻI hē ia, lēvolo. Hifo mei he lēvolo ko ē, he lēvolo ko ē. ʻIlo ʻe Tēvita Patisepa ai. Ko e konga ʻo e angahala. Ka ʻoku toe lahi ange ia. Toe fusi pē angahala ʻa Tēvita ki lalo. Fekau ʻe Tēvita e mali ʻo Patisepa ke ʻalu he tau. Fusi mei ʻolunga, ʻalu hifo ki he tuʻunga e moʻui, ʻalu ʻo aʻu faʻitoka. Ko e ikuʻanga e mali ʻo Patisepa. Ko e mate. Pea kapau he ʻikai ke tau tokangaʻi e tefito hotau loto, ʻe fusi tautolu he angahala, ʻo ʻave pē ʻo tanu tautolu faʻitoka. Mālie lahi kiate au e fakakaukau. ʻOku fokotuʻu ʻe he ʻaposetolo he veesi 18. Kuo fakapoʻuli honau loto, kuo fakamavaheʻi mei he moʻui fakaʻotua, ʻi he vale ʻoku ʻiate kinautolu, ko e meʻa ʻi he fefeka honau loto. ʻE ongo tokoua. Mālō. Fakaʻamu pē ke tataki e fakakaukau he taimi ʻoku tau fanongo ai ko ē ki he talanoa e folofola. Ke mahinoʻi he ʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe ʻave tautolu e angahala mei lalo ki ʻolunga. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fai angahala ai, ʻoku ʻave tautolu ki lalo. Pea ko ʻetau hifo ko ē ki lalo, ko ʻetau mamaʻo ange mei he ʻOtua. Ko ʻetau mamaʻo ko ē mei he ʻOtua, ko ʻetau fakaʻau ange ki he mate. Fakatokangaʻi e tefito hotau loto, ke fokotuʻu maʻu pē he moʻui ʻa e ʻOtua, pe ko Sīsū Kalaisi, mo ʻene tākiekina e Laumālie, kae lava ke tau mamaʻo mei he angahala, he fononga ko eni. Mālō e kiʻi tokoni pē he konga ko ia, ʻEletā, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e fakaʻofoʻofa ko e lēsoni. Ne hanga ʻo toe fakamanatu mai e mahuʻinga ke tau nofo pē kia Kalaisi, pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ʻi he tānaki e lēsoni, Faifekau. Tau hoko atu ki he konga hono ua e lēsoni ko e liliu fakaofo ʻo e teunga. Ko e kiʻi faka-Tonga fakaofiofi atu pē eni ki he fakakaukau ko e konga hono ua e lēsoni. ʻOku ou kole pē ki he ʻEletā fakamolemole. Ko e hā e meʻa ʻoku ne fakamamafaʻi ʻe he ʻaposetolo ʻi he taimi ʻo e liliu? Ke kātaki pē ʻEletā lave mai ki ai. Mālō ʻaupito. Ko e fakakaukau ko eni toʻo ia pea mei heʻetau veesi tefito ko ē ʻo e ako folofola e uike ni. ʻA ia ko e vahe 4 eni, veesi 20 eni ki he veesi 24. Te u lau atu pē veesi 22, veesi 23 mo e veesi 24, pea toki ʻoatu ha fanga kiʻi fakakaukau ke poupou ki he fehuʻi. Veesi 22 ʻoku pehē: Pea ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, ke mou siʻaki ʻa e tangata motuʻa, ʻa ia ʻoku fakalielia, pea tatau mo e ngaahi holi kovi fakakākā. 23, pea ke fakafoʻou ʻa kimoutolu ʻi he tefito ʻo homou loto. 24, pea ke ʻai ʻe kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua, ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni moʻoni. Sai, ko e teunga, ʻoku taha e teunga ha meʻa mahuʻinga ʻaupito. ʻOku lava pē ke hanga ʻe hoto teunga, pe ko ha teunga ha taha ʻo tala pe ko hai e tokotaha ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku lava he teunga ʻo tala ko e hā e faʻahinga kātoanga ʻoku te kau ki ai. Fakatātā ko eni, ko e nautolu ko ē ʻoku nofo pōpula, ʻoku ʻi ai pē ʻa e teunga ia ʻo e tokotaha ko ē ʻoku pōpula. Pea ko e ʻaho ko ē ʻoku ʻatā ai pea mei he pilīsone pea mei he nofo pōpula, ʻoku huʻi leva e teunga ia ko ia. Huʻi e teunga ko ē ʻoku ne hanga ʻo leipolo mai ko e tokotaha pōpula ia, kae tui leva hano teunga nōmolo. Pea ko e taha ia ʻaho fakafiefia ki he tokotaha pōpula. ʻOku ne tala e teunga e pōpula, pea mo e teunga ʻo e ʻaho e tauʻatāina. Ko e konga ko ē, naʻe tui he ngāueʻaki he kakai e ngaahi fuʻu kote lōloa tōtōlofa, ē. Pea ʻikai ngata ai naʻa nau ʻai mo e tatā ki honau ʻulu ke maluʻi ʻaki nautolu pea mei he laʻā. Tatau pē he kakai tangata pea mo e kakai fefine. Pea ko e ngaahi fuʻu teunga ko eni, ʻoku ʻi ai e ngaahi teunga mo e ngaahi sitaila ʻoku mamafa mo mahuʻinga. Pea kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻoku ne tui e teunga pehē, ʻoku ne hanga ʻo tala mai e tuʻunga ʻo e tokotaha ko ē ʻoku ne tui e teunga. Pea ko hoto foʻi teunga ko ia ʻoku tolonga ʻoku te tui kita he lau taʻu. Pea ʻoku tātāitaha ke toe liliu ha foʻi seti, ke pehē ke ʻosi pē māhina ni kuo huʻi e foʻi teunga ko ia kae ʻai ha foʻi seti foʻou, ʻikai. ʻOku fuoloa hono ngāueʻaki, pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha taha pehē ia, ʻoku ne hanga ʻo tala mai e tuʻunga ʻo e tokotaha ko ia. Ko e anga foki ko ē ʻetau moʻui, ko ʻetau nofo he fonua ni, tatau pē pe ko fē ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau kiʻi, kapau naʻe fakaafeʻi kita ki ha faʻahinga kātoanga, ʻoku te tōmui pea ko e te kiʻi fakavavevave mai ko ē ke te ʻalu ki he kātoanga ko ia. ʻOku te pehē mai pē ʻo huʻi hoto teunga ko ē, kae kiʻi tafitafi pē hoto mata ʻo fai e fakatapu. Pea tui leva e foʻi teunga ko ē ʻo ʻamata ke te ʻalu he kātoanga ko ia. Pe ko te ʻalu ki ha mali, pe ko te ʻalu ki ha faiʻaho, pe ko te ʻalu ki ha faʻahinga kātoanga. ʻOku tala mai ʻe Paula ia ʻi heni. Ko e founga ʻoku tala mai ʻe Paula, ʻoku makehe e founga ʻoku tala mai ʻe Paula fekauʻaki pea mo hotau teunga. ʻOku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe tolu ʻi he ngaahi veesi, he veesi ko ē naʻa ku lau atu ʻoku tala mai ʻe Paula e meʻa ko eni. Veesi 22, ʻuluaki tala mai ʻe Paula ke tau siʻaki, to put off, tala mai ʻe Paula, siʻaki ʻa e tangata motuʻa. Tafoki pea mei he tōʻonga moʻui motuʻa. ʻA ia ʻoku tau pehē pē ko e huʻi eni ko ē hotau teunga ko ē kapau naʻa te ʻalu ʻo ngāue. Ko te haʻu eni ʻo huʻi hoto teunga ngāue. Hangē ko ē naʻe fai ko ē he kakai ki he tangata ko ena ko Hōsē he talanoa fakatātā, ē. Fakakaukau leva ko ē hono ua, veesi 23. Tala mai leva ʻe Paula, fakafoʻou mei loto. ʻA ia ko e fakatātā ko ē ki ai, tau pehē pē hūfanga he fakatapu, ko te haʻu eni ko e saoa, ē? ʻOku ʻi ai ko e fakavavevave tafitafi, ko te haʻu huʻi teunga pea te saoa leva. Tala mai leva he veesi ko eni, fakafoʻou, mālie he fakalea ko ē lēsoni, ʻo e folofola e veesi ko eni. Fakafoʻou mei he tefito. Ko e tefito, ko hono fakalea ko e aka ia ko ē pe ko e, kapau ko ha fuʻu ʻakau. Kapau tau fiemaʻu ke tāmateʻi ha fuʻu ʻakau. Fanga ʻaki e kakai ʻo keli e aka, ʻo lingi ki ai e faitoʻo pe ko e lingi ki ai e vai māfana. Pea ko ʻene mate ko ē e aka mo e tefito ko ʻene mate kātoa ʻolunga. Kapau ʻe tā pē vaʻa ia mo e fesi e lau, ʻe toe tupu pē ia. Tala mai ʻe Paula, ko e fakafoʻou, fai mei he tefito e loto. Fai mei he aka ko ē loto. Pea ko e fika tolu leva, ʻi he veesi 24, tala mai ʻe Paula, to put on. Pea ke ʻai ʻe kimoutolu ʻa e tangata foʻou. ʻA ia, ko e te tui eni ko ē hoto foʻi suti foʻou eni. Pea ʻoku tala mai ʻe Paula leva, ʻA ia ʻoku fakatupu ke tau tatau mo e ʻOtua ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni moʻoni. ʻA ia ko e ongo foʻi meʻa lalahi ʻe tolu ʻoku fiemaʻu ke fakamamafaʻi he fakakaukau ko eni, Faifekau pehē ʻEletā, pehē kiate kimoutolu kāinga fanongo. ʻA e meʻa lalahi ko ē ʻoku talamai ʻe Paula foʻi meʻa ʻe tolu ko eni. Fiemaʻu ke tau siʻaki e tangata motuʻa, ko hai e tangata motuʻa, ko e tēvolo ko Sētane, mo ʻene faʻahinga tōʻonga moʻui, talamai ʻe Paula, siʻaki, tukuange ia. Fakafoʻou leva tautolu mei he tefito hotau loto, pea ko hono tolu leva, tau put on, tau ʻai ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku toe lave ʻa Paula ki he konga ko eni, ʻene ʻomi e ngaahi heliaki, hono ngāueʻaki e teunga he Fuakava Motuʻa. Kapau te mou toki faingamālie, pea mou toki lau e ngaahi potu tohi ko eni. ʻA ia ʻoku ne ʻomai ko e fakaʻilonga ʻa e teunga he Fuakava Motuʻa, fakatouʻosi ki he tokotaha angahalaʻia, pea mo e fakamoʻui. Tohi ko Saame 73 veesi 6, Malakai vahe 2 veesi 16, pea mo e tohi ko ʻAisea vahe 61 veesi 10. Ka te u toe ʻomai pē ʻa e tala fakatātā ko eni ʻe ongo tangata ki he. Kapau te mou manatuʻi ʻa e kātoanga taʻane. Pea naʻe tangata ai, naʻe ʻilo naʻe ʻikai ke ʻi ai hano kofu taʻane. Ko e hā e meʻa naʻe fai, talamai naʻe haʻi ʻa hono nima pea mo e vaʻe ʻo lī ki he potu fengaiʻitaki ʻo e nifu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ʻomai ʻe Paula, ʻa e teunga ke tau hanga ʻo tui. Pea ko e teunga ko eni, ko e māʻoniʻoni ʻa Kalaisi, ʻoku lave ki ai e veesi 24. He ko e māʻoniʻoni pē ʻa Kalaisi te ne hanga ʻo fakapulupulu kitautolu, pea te ne hanga ʻo ʻufiʻufi ʻetau angahala, pea tau hā ko e māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Neongo pē te tau fai ha faʻahinga, ha ngāue pe ko ha fakafōtunga ke tau hā ngali lelei ki tuʻa. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻoku te fakafōtunga lelei pē ka ko loto ʻoku ʻikai ke sai. ʻA ia ʻoku talamai ko ē ʻe Paula, huʻi, fakafoʻou mei he tefito, pea toki ʻai leva e teunga foʻou kuo ʻosi maʻa loto, kuo ʻosi lelei ʻa loto. Ko e kiʻi fakakaukau pē ia, ʻEletā, fakatau pē ʻoku poupou atu ki he fehuʻi kuo ke ʻomai. Mālō. Mālō ʻaupito e vahevahe ʻEletā. Hoko pē ko e fakakoloa, hoko pē ko e tāpuaki heʻetau ngaahi moʻui, fononga ʻoku tau fai. Fakamolemole pē Faifekau, ke kātaki pē muʻa ʻo talanoa mai ange ki he kehekehe ʻo e ako fekauʻaki pea mo Kalaisi, pea mo e ako ke ʻilo ʻa Kalaisi. Mālō lahi muʻa ʻa e ongo tokoua ʻa e fetokoniʻaki he fakamaama ʻo e lēsoni. Ke lalanga ai pē ʻetau moʻui fakalaumālie, ʻetau lalaka ko eni ʻoku fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Ko ʻetau moʻui ko ē ʻatautolu tokolahi, mahalo tau teu fakalea pē, kau ai pē mo au ia. ʻOku tau ʻilo pē tautolu ia fekauʻaki mo Kalaisi. Ka ʻoku teʻeki ke tau fakahoʻata ʻe tautolu ʻoku tau ʻilo ʻa Kalaisi. Tau ʻilo pē fekauʻaki mo Kalaisi. He ko hono tala ko e meʻa ʻoku tau kau ai ki he lotu fakakalisitiane. Koeʻuhi ko ʻetau kau ki he lotu fakakalisitiane, we are Christ followers. Christ-like. Pea totonu ke tau Christ-like, ko e tatau ʻo Kalaisi. ʻOku mālie, ʻa ia ko e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, sai ia he hono fehuʻi mai fehuʻi, ke toe fai pē kiʻi sio ki he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi ē, he fakatatau ko eni. Ko e meʻa naʻe lave ki ai ʻEletā ʻanenai ʻe ʻAmalani. ʻA e liliu ko ē mei he tefito ko ē loto. ʻA ia ko e ke fakahoʻata e teunga ʻi tuʻa, fiemaʻu e tefito e loto ia. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e ʻilo pē fekauʻaki mo Kalaisi. Ko hono ʻiloʻi ʻa Kalaisi. ʻĒmeni. Ko e ʻilo ko ē fekauʻaki mo Kalaisi, ko e fanongo pē, fai pē he anga maheni. Muimui pē he taʻau ʻo e fononga. Kau pē ki he lotu. Koeʻuhi ko e ʻulungaanga ia ʻoku tau anga. Sāpate pē tau lotu. Ka ʻoku teʻeki ai ke fisiki e moʻui ia. Ke ʻasi ʻa Kalaisi. Ko e ʻilo ko ē ʻa Kalaisi. Ko e ʻasi ʻa Kalaisi ia ʻi ʻi ʻAmelika ni. Pea ko e meʻa naʻa ku pehē ai, ʻoku ou saiʻia ʻaupito hono fehuʻi mai fehuʻi ko eni kiate au. Ko e meʻa naʻa ku lave ki ai he lēsoni uike kuo ʻosi he ʻEfesō vahe 4 veesi 2 ki he 3. ʻOku ou toe kiʻi lau atu pē he tokoni ia kiate kitautolu e tali fehuʻi ko eni. Ko e ʻilo eni ʻa Kalaisi. ʻOku ʻikai ko e ʻilo fekauʻaki mo Kalaisi. Ko hono ʻiloʻi eni ʻa Kalaisi. ʻOku ngāueʻaki he lēsoni e foʻi lea ko e ʻia Kalaisi. Ko e ʻia Kalaisi, ʻoku hangē ko e tefito, ʻoku ʻi fē tefito e loto, ʻoku ʻi loto ia ʻia Pelikani. ʻA ia ko e ʻia Kalaisi, ko e ʻi loto ʻa Pelikani ʻia Kalaisi, kae hāsino ʻa Kalaisi ʻi tuʻa he moʻui ʻa Pelikani. ʻE hā fēfē ia? Talanoa ki ai e ʻIpiseli ʻa Paula mālie ko eni he vahe 4, veesi 1 ki he 3. Pea ko eni, ko au ko e pōpula ʻa e ʻEiki. ʻOku ou kole kiate kimoutolu. Fanongo mai. Ke mou ʻaʻeva ʻo taau mo hoʻomou uiuiʻi. ʻAʻeva ʻo taau mo e ui, ʻa ia kuo uiuiʻi ʻa kimoutolu ki ai. Ke ʻa kimoutolu, ʻi he anga, pea ko e ngaahi meʻa eni ko ē ʻoku ʻasi ko Kalaisi leva eni. So ko e meʻa eni ko ē. Ko e taimi ko ē ʻoku liliu e tefito hotau loto, ko e fakahoʻata ko ē ʻetau ʻaʻeva, ʻe Kalaisi ia. ʻE ʻasi leva eni. ʻA e anga vaivai kotoa pē, anga malu, kātaki fuoloa, ʻo fekātakiʻaki ʻi he ʻofa, ʻo ʻahiʻahi lahi ke tauhi ʻa e feʻofoʻofani ʻo e Laumālie ʻi he noʻo ʻo e melino. Ko e ʻilo ʻa Kalaisi, ʻilo ʻa Kalaisi, ʻiloʻi ʻa Kalaisi, ko e meʻa eni ʻe ʻasi heʻetau moʻui. ʻOua ʻe tala mai ʻoku tau ʻiloʻi ʻa Kalaisi, kae ʻikai ke ʻasi e ʻū tōʻonga moʻui ko eni. Ko e ako ko ē ke ʻiloʻi ʻa Kalaisi, ko e fakahoʻata ʻiate kitautolu hotau ʻulungaanga fakaʻaho, mei he tefito hotau loto. ʻA e anga vaivai, ʻa e anga malu, ʻa e kātaki fuoloa, ʻa e fekātakiʻaki ʻi he ʻofa, ʻa e tauhi ʻo e feʻofoʻofani, pea mo e noʻo ʻo e melino. Ka neʻineʻi ke ui kitautolu ko e kau muimui ʻo Kalaisi. Kalisitiane, Christ-like. Ke tau tatau pē pea mo Kalaisi. ʻOku ou tui ʻe ongo ʻEletā, ko e ʻiloʻi ia ʻa Kalaisi. Mālō. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki Faifekau. Fakamālō he vahevahe. Tau fakamālō pē ki he ʻEiki heʻene kei taki fononga mo e fakahinohino ʻoku fai ki heʻetau moʻui, ke tau muimui ai. Hoko atu e lēsoni ki he konga hono tolu. ʻOku pehē he konga hono tolu, ko e lea ʻoku ne langa hake ʻa e uouangataha, kau fonu ʻi he kelesi. Fakamolemole pē ʻEletā ka ke talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e fakafōtunga ʻi he lea, ʻi he taimi ʻoku tau feohi ai. Mālō ʻaupito ʻEletā. Fakamālō foki Faifekau ko hono kinikini mai ngaahi fakakaukau ke hoko atu ai e talanoa ko ē ʻi he konga ko eni. ʻA ia ʻoku fakatefito eni ʻi he veesi 25 ki he veesi 29 ʻo e vahe 4 pē. Mou fakatokangaʻi ange ʻa e mahuʻinga ʻo ʻetau lea ki he langa hake ʻa e moʻui, ē, tatau pē ʻi he siasi pe ko ha faʻahinga feituʻu. Ka te u lau pē, heʻikai te u lau kotoa atu e ngaahi veesi, ko e veesi 29 pē te u lau atu pē hono fakalea. Ke ʻoua naʻa haʻu ha talanoa ʻuli mei homou ngutu. Ka ko ia ʻoku lelei ʻo ʻaonga ke langa ʻaki hake, koeʻuhi ke tupu ai ʻa e tokoni ki he kau fanongo. Sai, ko e meʻa ko ē naʻa ku lave ki ai he veesi 22, veesi 23, veesi 24. Taimi ko ē ʻoku te siʻaki ai e tangata motuʻa, pea fakafoʻou mei he tefito hoto loto, pea ʻai e tangata foʻou. Heʻikai haʻu ha talanoa ʻuli ia mei hoku ngutu. Kapau kuo ʻosi fou mai he foʻi process ʻe tolu ko eni ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Paula. Heʻikai te u fai ʻe au ha faʻahinga lea tuku hifo. ʻI he taimi ko ē kuo ʻosi fou mai ai he process naʻe lea ʻa Paula. Pea ʻoku talanoa pē ʻa Paula ki heʻene moʻui, ʻoku ne lave ki ai ʻa Kalētia vahe 2 veesi 20, talamai ʻe Paula, ʻoku ʻikai ko au ia, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. ʻOku totonu pē ke pehē ʻa e anga ʻetau moʻui mo e anga ʻetau fakafōtunga, kae tautautefito ki he lea ʻa eni ʻoku fakamamafaʻi mai ʻe Paula he konga ko eni. ʻA e mahuʻinga ʻo ʻetau lea ʻi ʻi he taimi ʻoku tau fakafōtunga ai, talamai he veesi. Koeʻuhi ke tupu ai ha tokoni kia kinautolu ʻoku fanongo. Pea ʻikai ngata ai ke langa hake ʻa kinautolu ko ia ʻoku fanongo. Ko e Tohi Kale fakatātā te u ʻomai e fanga veesi ko eni ke tau sio ki ai ki he Tohi Kale fakatātā vahe 18 veesi 21 ʻoku pehē: ʻOku ʻi he ʻelelo ʻa e pule ki he mate pea mo e moʻui. Mou sio ange ki he fakatuʻutāmaki ʻa e kiʻi meʻangāue ko eni. Sēmisi vahe 3 veesi 5 ki he veesi 6 ʻoku pehē: ʻOku pehē foki ki he ʻelelo, ko e kupu siʻi, ka ʻoku ne pōlepole ki he ngaahi meʻa lahi. Vakai ki hono lahi ʻo e vao ʻakau kuo tutu ʻaki ʻa e afi siʻi. Pea ko e afi ʻa e ʻelelo, ko e maama angahala, ʻoku pehē ʻa e ʻelelo ʻi hotau kupuʻi sino. ʻOku ne ʻuliʻi ʻa e sino kotoa, ʻoku ne fakavela ʻa e anga fakakakano, pea kuo tutu ia pea mei heli. Te u toe toutou fakamanatu atu pē ʻe ongo tangata pē kāinga fanongo, ʻa e mahuʻinga ke tau fakatokangaʻi ʻa e lea ʻoku tau lea ʻaki. ʻOku ʻikai ke tau ʻalu holo tautolu ia ʻo tuku ki he kakai ʻoku nau toʻo meʻafana mo toʻo heletā holo. Ka ko kitautolu eni Kalisitiane, ʻoku ʻikai ke tau ʻalu tautolu mo ha heletā mo ha meʻafana. Ka ko ʻetau lea, ʻoku lava pē ke lavea pea mate ha laumālie ʻi he anga ko ē ʻetau lea mo ʻetau fakafeangai. Talamai he veesi, ko e ʻelelo ko e kiʻi afi. Talamai ko e kiʻi afi siʻisiʻi, ʻoku ne fakatupunga ʻa e vela, ʻa e fuʻu vela lahi. Ka ko hono ʻomai ko ē ke more practical. Kapau te u fai ha kiʻi talanoa, pea hanga ʻe ʻAmalani ʻo toe fakahoko e talanoa ko ē, hanga ʻe ʻAmalani ʻo toe kiʻi fao ʻo toe fakalahi. Fanongo e faifekau, ʻe toe hanga e faifekau ʻo toe kiʻi tānaki mai ʻo toe lahi ange. Pea ʻe ʻalu pē foʻi talanoa siʻisiʻi ko ē naʻa ku kamata ʻe au, ʻo ʻalu ʻo lahi, ʻo lahi ʻa e palopalema, lahi ʻa e maumau ia. Ko e kiʻi meʻangāue siʻisiʻi ʻa e ʻelelo, hūfanga he fakatapu, ka ʻoku ne fai ʻe ia e maumau lahi ʻaupito. ʻOku ne ʻomai e foʻi meʻa ʻe ua ko eni. Fakakaukau maʻu pē, pea ke toki lea. ʻOku ʻi ai e niʻihi ia ʻoku nau ʻuluaki lea nautolu ia. Pea nau toki fakakaukau ki he meʻa ʻoku nau lea ʻaki, ē? Ko e tuʻu ko ē ʻa e light mo e sound, ʻoku vave ange foki ʻa e travel ko ē ʻa e light ʻi he sound, ē? Ko e meʻa ko ē ʻoku tau ʻuluaki sio ko ē ki he tapa ko ē ʻa e ʻuhila. ʻUluaki tapa ʻa e ʻuhila ʻi he taimi siʻi, tau toki fanongo leva ki he mana. Tulou. Ko hono ʻuhinga he ʻoku vave ange travel ʻa e light ʻi he sound. Pea ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku pehē, ʻoku ʻuluaki lea ia, pea toki muimui mai fakakaukau ia, ʻa e meʻa ʻoku totonu ke ne lea ʻaki, ka kuo ʻosi lea ia pea hoko ia ko e maumau. Ko e tafaʻaki leva ko ē ʻe taha, ʻoku ʻi ai e meʻa ko e supersonic, pe ko e fakalea ko ē ʻaho ni ko e ultrasonic. Ko ha faʻahinga meʻa ʻoku travel ʻo vave ange ia he speed of sound. Ko e speed of sound, ko hono fua ko e speed of sound ko e Mach 1, MACH, ko e fua ko e speed of sound. Ka te mou manatuʻi naʻe vakapuna ko ē, naʻe puna he taimi ko ē, ko e Concorde, vaka komesiolo pē eni ka ko e toe puna he taimi ni. Ko e vaka ko eni, naʻe liunga ua hono speed ʻo naʻe speed of sound. ʻA ia naʻe Mach 2 e vaka ko eni. Ko e vakapuna tau ʻoku 2.5. Ko e puna ko ē vakapuna ko eni, Concorde, ʻoku muʻomuʻa e vakapuna ia, pea toki muimui atu e sound ia ʻi mui. ʻOku ʻi ai e kakai ia ʻoku nau pehē. Pea ko e meʻa ni ʻoku totonu. ʻOku totonu ke pehē ʻetau lea. ʻOku totonu ke muʻomuʻa ʻetau fakakaukau. Fakakaukau e meʻa te tau lea ʻaki, pea tau toki lea mai ʻaki e meʻa ko ia. Kae ʻoua te tau ʻuluaki lea pea tau toki fakakaukau. Pea ʻoku ʻi ai pē taimi ia ongo tangata, ʻoku fiemaʻu pē ke te fakalongolongo pē kita ia. ʻOku tokoni lahi ʻaupito e fakalongolongo ia. ʻI he taimi ʻoku te lea noaʻia, mo te lea taʻeʻuhinga, ē. ʻOku toe lahi ange maumau ia, ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau pehē, ʻoku totonu ke lea pē ia he meʻa kotoa pē. ʻIkai. ʻOku ʻi ai pē taimi totonu ke te lea, pea ʻoku ʻi ai taimi ke te fakalongolongo. He ʻoku lelei ange te fakalongolongo. Pea ʻoku ou manatuʻi pē ʻoku ʻi ai e kiʻi hiva ʻoku pehē, tokangaʻi ho ngutu hoʻo lea, ē? Ko ʻetau Tamai ʻi langi ʻoku ne ʻafio mai. Kāinga, ʻai muʻa ʻetau lea, talamai he veesi ko ē naʻa ku lau, ʻoua te tau pōlepole, pe te tau hikisia ʻaki hotau ʻelelo, hūfanga he fakatapu. Kae hoko ʻetau lea, ke tau fakahikihikiʻi pē ʻOtua, pea ʻikai ngata ai, pea fiefia ai, pe moʻui ai ha niʻihi kehe mo ʻetau kaungā fononga. Ko e kiʻi konga pē ia, ʻEletā, ʻoku lave atu he tafaʻaki ko ia. Mālō ʻEletā, fakamālō he tānaki mo e vahevahe ki heʻetau lēsoni. Fakamanatu e mahuʻinga ʻo e lea ke tau leaʻaki. Fakamolemole pē Faifekau, hoko atu pē ʻi he konga ko eni, ko e hā e akonaki ʻa e ʻaposetolo felāveʻi pea mo e ngaahi kupukupuʻi lea ʻoku totonu ke ngāueʻaki he taimi ʻoku tau talanoa ai? Mālō lahi ʻaupito e ongo tangata ʻa e fakamaama ʻi he fakakaukau. Tautefito ko hono toutou ʻohake fakakaukau ko ē ke ne fakamoʻoniʻi kiate kitautolu ʻa e moʻui ko ē ʻoku fakaʻotua. Pea mo hono heʻaki atu ʻaki hotau ʻulungaanga ʻa e moʻui ko ia. ʻOku mālieʻia au he fakamamafa mai ʻa e ʻeletā he fakakaukau ko ē ʻo e tau lea. He ko e moʻoni, moʻoni. Movete fāmili ko e lea. Mavaeua siasi ko e lea. Hoko e tau he fonua ko e lea. Felongolongoi e tokoua mo e tuofefine ko e lea pē. Ko e moʻoni meʻa ʻoku mahuʻingaʻia he konga ko eni e lēsoni. He ko e punake lea moʻoni ʻa Paula. Ko e vahe 4, hanga ʻe Paula ʻo fokotuʻutuʻu e ngaahi. Tautefito eni ke tau fakafeangai ko ē ʻa kitautolu kakai lotu, ʻa e kau Christ-like. ʻA e kakai ko ē kuo tau ʻosi fakapapauʻi ko ē kuo liliu e tefito hotau loto. Ke fakahoʻata Sīsū mei heʻetau fakafōtunga. Pea ko e meʻa eni ia, ko e peseti lahi ʻetau fakafeangai he ʻaho, ko ʻetau lea. Peseti lahi ʻaupito, ʻaupito ʻetau fakafeangai he ʻaho ko e lea. Kapau he ʻikai ke tau tokangaʻi ʻetau lea, maumau lahi ʻoku fai heʻetau lea he nofo ʻa e sōsaieti. Ka fanongo ke lave mālie ʻoku fai ʻe Paula. Sai hono fokotuʻutuʻu ko ē ʻe Paula e meʻa ko e lea. Pea ko e kamataʻanga eni fokotuʻutuʻu ko ē ʻe Paula. Pehē ʻe Paula. Fakaʻikaiʻi lahi ʻe Paula ʻa e lea ʻita. Ko e fakamui mānoa ia ko ē takiekina ʻe Paula ʻa e fokotuʻutuʻu e lea. Ko e kamata ʻoku pehē ʻe Paula. Pau te u lau atu e veesi 24 ki he veesi 26. Naʻe ʻosi kiʻi lave ki ai ʻeletā ʻanenai. ʻO e vahe 4. Pea ke ʻai ʻe kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua, ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni moʻoni. Ko e taimi ʻoku formulate ai ko ē e lea, he ko e lea ʻoku kamata mei he fakakaukau, ʻa ia naʻe lave ki ai ʻa e ʻeletā. Taimi ʻoku tau kiʻi tuʻu ai ke formulate ʻetau lea, pe ke fakafuo e meʻa ke tau lea ʻaki, kapau ʻoku fakafoʻou ʻa e tangata foʻou ka ʻi he teunga pē, ka mei loto, ʻe fakahoʻata mai mei he ngutu ʻa e māʻoniʻoni mo e moʻoni. Pea ko hono fakamoʻoni eni. Tuʻusi ʻaupito pē ʻe Paula e fakakaukau ko eni. Pehē ʻe Paula. ʻA kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni moʻoni. Ko ia ke liʻaki ʻa e loi. Sio ki he hū ko ē mālie. ʻOku ʻikai ke kāinga e loi ia, mo e liliu ko ē tefito e loto. Kapau ʻe kiʻi tuʻusiʻi pē ʻa Pelikani he taimi kotoa pē ʻoku fiemaʻu ke lea ai, ʻo fakakaukauʻi ʻene lea mo Pelikani tuʻunga ʻoku ne ʻi ai. Ko e meʻa ko ē haʻu mei he ngutu, he ʻikai pē ke loi ia. ʻUluaki e meʻa ʻoku talamai ʻe Paula ke fokotuʻutuʻu ki ai. Liʻaki ʻa e loi. Ke takitaha lea ʻaki ʻa e moʻoni ki hono kaungāʻapi. Pea ko e meʻa eni mahuʻinga taha. He ʻoku tau fekupuʻaki ʻa kitautolu. Sio ki he mahuʻinga ʻetau tauhi. ʻIlo kapau ke tau tokangaʻi e meʻa te tau lea ki ai, te tau puta fakatonutonu pē mei Sānuali ki Tīsema. Koeʻuhi ko e ke tau fakatokangaʻi e meʻa ʻoku tau lea ʻaki. Pea pehē leva ʻe Paula he fakamāʻopoʻopo ko ē ʻe Paula ko ē, ʻa e ngaahi kupukupu ko ē meʻa ke tau lea ʻaki. Ke mou ʻita, kae ʻalu hifo ʻa e laʻā mo hoʻomou ʻita. Ko hono ʻuhinga eni. ʻOua ʻe tukulotoʻi hoʻo ʻita, he ko e taimi ko ē ʻoku tukulotoʻi ai hoʻo ʻita, heʻikai ke lava ho ngutu ʻo pukepuke, he taimi ʻoku ʻohake ai e ʻita mei loto, he ko e tefito ho loto. ʻE ʻomai leva he ngutu ia ʻa e ngaahi lea ʻoku taʻefeʻunga. Ka ko e akonaki mālie ʻoku fai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu. ʻOua ʻe loi, lea moʻoni, ʻoua ʻe ʻita, he taimi ʻoku tau talanoa ai. Ifo e talanoa he taimi ko ia. Mālō e kiʻi tokoni pē ia, mālō. Mālō, mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito e akonaki mo e tokoni he lēsoni ʻo e houa ko eni. Tau, ʻoku hoko atu e lēsoni ki he konga hono fā ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni. ʻOku fakakaukau e konga ko eni ʻoku pehē, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he moʻui ʻa e kakai tui. Fakamolemole pē Faifekau toe lave mai pē muʻa. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he taimi ʻoku tau talanoa ai. Kapau naʻa ke muimui mai he ngaahi talanoa ko ē naʻa mau fai mai ko eni talu mei he kamata e lēsoni kau fanongo. Te ke fakatokangaʻi e hokohoko lelei ʻo e fokotuʻutuʻu ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo ki heʻetau fakafeangai ko e Kalisitiane. Ke fakafeangai ʻa e tangata pea mo e fefine, kuo liliu e tefito hono loto. Naʻa ku toki lave pē he konga ko eni kuo toki ʻosi he veesi 24 ki he 26. Ko hono tākiekina ko ē e lea ʻo aʻu mai ko ē ke ʻoua ʻe loi, ʻoua ʻe ke lea moʻoni kae ʻoua ʻe ʻita. ʻOku aʻu mai ai ki he veesi 30. ʻOku fakahoʻata mai ʻaposetolo e fakakaukau ko eni. Pea ʻoua naʻa fakamamahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻa ia kuo silaʻi ʻaki ʻa kimoutolu ʻi he ʻaho ʻo e huhuʻi. Ko e fehuʻi ʻoku loto ko ē ʻEletā ke u tali, ki he mahuʻinga ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni he taimi ʻoku tau talanoa ai. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni ko e pēsona hono tolu ia ʻo e ʻOtua. Pea ko e pēsona ia naʻe palōmesi ʻa Sīsū ʻe ʻiate kitautolu ia maʻu ai pē ʻo ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ngalo ʻiate kitautolu ia. Ko e lave ko ē ʻa e kosipeli he tohi ko ē ʻa Mātiu, 28 veesi 20. Pea vakai te u ʻiate kimoutolu maʻu ai pē ʻo ki he ngataʻanga ʻo māmani. Ko e fakahoʻata ia ʻo e ever present. ʻA e ʻiate kitautolu e Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ke mahino. Tala mai, ʻoua naʻa mou fakamamahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. ʻA ia kuo silaʻi ʻaki ʻa kitautolu ki he ʻaho ʻo e huhuʻi. Ko e fakamamahi ko ē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻe kau fanongo. Ko e fakafōtunga halaʻi ʻa e meʻa ʻoku ke tui ki ai. ʻOku ou talanoa pē ki he fakakaukau ko eni. Ko eni. Ko e tangata lotu koe, ko e fefine lotu koe, ko e tangata lotu au. Pea ko ʻetau lotu, ko e kau muimui tautolu ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻetau muimui ko ē kia Sīsū Kalaisi, ʻoku tau ʻulungaanga tatau pē mo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pea ko e fakahoʻata ʻoku ʻosi, ko ʻene pehē pē ha taha ia. Pelikani ʻEsau. Ko e leipolo eni kia Pelikani ʻEsau. Ko e faifekau Siasi ʻAhofitu. Pea ko e tuʻunga e faifekau Siasi ʻAhofitu, ko e tangata lotu. Ko e tangata muimui ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e taimi ni ʻoku te fakamamahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA e kehe meʻa ʻoku te teuteu ʻaki, ko e meʻa ʻoku te fakahoʻata. Tau tefito ki heʻete lea. ʻA ia kuo te ʻosi ʻilo pau pē kita ia ʻoku kovi. Kae fai pē ia. He ko e ʻuhinga ʻoku fakamamahi ki he Laumālie Māʻoniʻoni, he kuo ke hiki ʻe koe koe mei he Laumālie. Manatuʻi ko e Laumālie Māʻoniʻoni is forever there. ʻOku ʻi ai pē. Siʻi mamahi e Laumālie Māʻoniʻoni he siʻi tuʻu pē ʻo sio atu. ʻIkai te ne lava ia ʻo puleʻi atu koe. Ko koe pē ʻoku ke fai tuʻutuʻuni kia koe, he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai. ʻA ia ko e fakakaukau ia ʻe kau fanongo, fakakaukau ia ʻe ongo tokoua. Fekauʻaki pea mo e talanoa ko eni, fekauʻaki mo e Laumālie Māʻoniʻoni he taimi ʻoku tau talanoa ai. Manatuʻi, he is forever present. And when we are aware that he is there with us, te tau fakakaukauʻi leva e meʻa kotoa pē ʻoku tau talanoa ʻaki. Ke ʻoua te tau fakamamahi ki he siʻi ʻene ʻi ai. Mālō ko ia pē, mālō. Mālō Faifekau, mālō ʻaupito he fakamahino mai e konga ko eni e lēsoni. Fakamolemole pē ʻEletā ke lave mai, ʻoku anga fēfē ʻetau fakafōtunga e ʻOtua ko e Laumālie ʻi he mahino kiate kitautolu ʻoku ʻafio ʻiate kitautolu? Mālō ʻaupito ʻEletā, ko e hoko atu pē eni ia ʻi he fekauʻaki pē pea mo e meʻa ʻoku talanoa ki ai e Faifekau ke tali ʻaki e fehuʻi ʻoku ʻomai ki he konga fakaʻosi ko eni e ʻaho ko eni. Naʻa ne lave foki ʻanenai ki he taimi ko ē ʻoku te liliu ai pe ʻoku te tali e ʻEiki ʻo hanga leva he Laumālie ʻo silaʻi kita. Pe ʻoku ʻiate kitautolu ʻo aʻu ki he ʻaho hotau huhuʻi. Pea naʻa ne toe lave pē ki ai, ʻa e ʻikai ke ne hanga ʻo liʻaki kitautolu he taimi ko ē ʻoku tau fai angahala ai pe tau fai kovi ai. Ka ʻoku ʻomai he fakakaukau he konga ko eni, ʻa e, ko e ʻulungaanga ko eni ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fakahā mai, ʻoku ʻikai ko ha foʻi ivi makehe eni ia mei ha feituʻu. Naʻe lave ki ai e Faifekau ka ko e pēsoni ia, ē? A divine person with feelings tatau pē mo e Tamai pea mo e ʻAlo. Sai, kapau leva kuo u fakatomala pea u tali moʻoni ʻa Sīsū ki he moʻui, hangē ko e step ʻe tolu meʻa ko ē naʻe lave mai ki ai ʻa Paula he ngaahi veesi kimuʻa. Heʻikai hanga ʻe ha taha ia ʻo taʻofi ʻa e hā mai ʻa e fua ʻo e Laumālie ko ia ʻiate au. ʻOtomētiki pē ʻene hoko ia ʻana. Talamai Kalētia vahe 5, veesi 22 ki he veesi 23, ʻa e fua ko ē Laumālie, ko e ʻofa, ko e fiefia, ko e melino, ko e kātaki fuoloa, pea mo e hā fua. Ka kapau naʻe hanga he Faifekau ʻo fakamamafaʻi mai ʻanenai pe lave mai ʻanenai. Kapau leva ʻoku talamai ʻe ha taha ia ʻoku ʻi ai e Laumālie, ka ʻoku ʻikai hā mai e fua e Laumālie. ʻA ia ko e foʻi fakamatala pē ia, ko e foʻi teunga pē ia ʻi tuʻa. Ka ko loto ia, ʻoku teʻeki ai ke fetongi e tangata ia ʻi loto, pe fakafoʻou pea mei he tefito ʻi loto. Ko ʻetau fakatātā pē eni. Ko e fuʻu mango, ʻe fua mango pē ia. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne maʻu fakamātoato, pe ʻoku ne tali fakamātoato e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe fua mai ʻaki pē ia e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pea ko e fua ko eni ko e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe tokoni lahi ʻaupito ia ki he langa hake, pea mo e fāʻautaha ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Kapau te tau sio ki he foʻi process ko e liliu ko ē pea mei he ʻunufe ki he manu, ki he pēpē, butterfly. Ko e moʻui ko ē ʻunufe, kapau te mou sio he ʻunufe he ʻakau, pe ko e laʻi ʻakau, pe ko e hā. Ko ʻene meʻa pē ʻoku fai ko e kai pē, ko e taha ʻene meʻa naʻe ke fai ko e kai pē, ko e hā e lauʻi ʻakau ʻoku ʻi ai e ʻunufe ʻi he ʻaho kotoa pē, ko ʻene meʻa pē ʻoku fai ko hono kai pē. Ko ʻene taimi pē ko ē ʻoku liliu ai ko ē mei he ʻunufe ko e kiʻi pēpē pe ko e hā. Ko ʻene ngāue ko ē ʻoku fai, ko ʻene ʻalu ʻo maʻu moʻui pea mei he fisi ko ē ʻakau. Ka ko e taimi ko ē ʻoku puna ai mei he fuʻu ʻakau ko ē ki he fuʻu ʻakau, mei he matalaʻiʻakau ko ē, matalaʻiʻakau ko ē, ʻoku ne hanga leva ia ʻo ʻalu ia mo e fanga kiʻi pollen, pe ko e efuefu ko ē mei he matalaʻiʻakau ko ē, ʻo tuʻu he matalaʻiʻakau ko ē, ʻo fakatupunga ai ko ē ʻa e fua ko ē ʻa e ʻakau. Ko e ngāue ʻoku fai he pēpē. ʻOku ne hanga fetuku holo ʻo fakafua fuʻu ʻakau ko ē, fakafua. Ko e taimi ko ē ʻoku tau liliu ai mei he tangata motuʻa, ko ʻetau nofo ko ē he tangata motuʻa, tau pehē ko e tēvolo. Ko ʻetau meʻa ko ē ʻoku fai ko e tāmate pē, ko e fakaʻauha pē. Ko e taimi ko ē ʻoku tau liliu ai, hanga he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo liliu ʻetau, ʻo tau tali e Laumālie pea liliu ʻetau moʻui. Ko ʻetau meʻa leva ʻatautolu ʻoku fai, ʻoku hāsino atu e fua e Laumālie ʻiate kitautolu. Pea moʻui leva e niʻihi kehe ʻi heʻetau lea, ʻi heʻetau tōʻonga moʻui. Pea ko e hā pē ʻetau fakafeangai, ʻe tokoni ia ki he langa hake pea tokoni ki he fāʻautaha. ʻA ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e kiʻi konga pē ʻoku lave atu ʻEletā he kuo ʻosi ma talanoa atu ki he konga lahi e fakakaukau ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito ʻEletā, tau ō mai ki he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni ʻo e uike ko eni. Pea ko e fakakaukau ʻoku ʻomi he konga fakaʻosi ʻo e lēsoni ko eni, ʻoku ne ʻomai ko e angaʻofa ʻo ʻikai ko ha anga ʻoku kona pe tamala. Ko e angaʻofa ʻo ʻikai ko ha anga ʻoku kona pe tamala. Fakamolemole pē Faifekau, kiʻi lave mai muʻa ki he konga ko eni e lēsoni. Taimi ʻoku mahino ai kiate kitautolu ʻa e toe hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki, ko e hā e ngaahi fakafōtunga ʻoku totonu ke tauhi, pea mo e ngaahi fakafōtunga ʻoku totonu ke tukuange atu? Mālō Faifekau. Toe fakamālō pē muʻa he mai faingamālie ke fai ha tokoni ke tākiekina pē kitautolu he fakamaama ʻo e fakaaʻuaʻu e lēsoni ko ē ʻo e uike ni. Pea ko e fakaʻosi eni ko ē vahe ʻo e tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 4. Te u sio he veesi 31 pea mo e veesi 32. Te u lau pē ʻoku ʻikai ke toe fakapulipuli ʻa e ʻaposetolo ia, heʻene vivili mai kiate kitautolu, ke hiki muʻa ʻetau moʻui mei he tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Fakatokangaʻi, naʻa tau ʻosi talanoa, ko e taimi ko ē ʻoku maʻu ai tautolu he angahala, ʻoku fusi kitautolu mei ʻolunga ki lalo. Ka ko e kole ko ē ʻa e ʻaposetolo ia kia tautolu, kuo maʻu tautolu he angahala. Kae ʻai muʻa ke hū mai ʻa Sīsū kia tautolu heʻetau angahala, kae hiki kitautolu mei lalo ki ʻolunga. ʻA ia ko e meʻa ʻoku kole ʻe he ʻaposetolo. Kapau te tau fakatokangaʻi ʻoku tau ʻi lalo hē, koeʻuhi kuo kainikavea e moʻui he angahala. Tuku ange kia Sīsū ke hū mai ki he tefito hotau loto, pea heʻikai ke lava ha lau sekoni, kuo hiki kitautolu ia mei lalo ki ʻolunga. Pea ko e meʻa ʻoku ne fokotuʻu ai e fakamuimānoa ko ē vahe 4, ʻi he veesi 31 mo e 32, ʻo pehē ni. Tuku ke mamaʻo ʻiate kimoutolu ʻa e loto kovi. Mālie? Loto kovi kotoa pē, mo e ʻita, mo e lili, mo e feʻiohoʻaki, mo e lea fakakovi, mo e fakafasifasi kotoa pē, kae feangaleleiʻaki ʻa kimoutolu kiate kimoutolu, ʻo manavaʻofa, ʻo fefakamolemoleʻaki ʻa kimoutolu, ʻo hangē ko e fefakamolemoleʻaki ʻe he ʻOtua koeʻuhi ko Kalaisi. Mou sio mai ko e taimi eni ko ē ʻoku ʻi lalo ʻetau moʻui. Tau loto kovi. Tau ʻita. Tau lili. Tau feʻiohoʻaki. Tau lau. Tau fakafasifasi. Fakatokangaʻi ko e ʻi lalo ia ko ē moʻui. Ko e kainikavea ia e angahala he moʻui ʻa e tangata lotu. Ka ʻoku fiemaʻu ia ke tau hiki mei ai. Heʻikai ke lava he mālohi ʻo Pelikani ʻo hiki ʻa Pelikani mei he tuʻunga ko ia. Kapau ʻikai te ke fakangofua Sīsū pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hiki koe, pea ko e tuʻunga, sio ko ʻetau hiki, vave ʻetau māʻolunga. Ko ʻene hikiʻi pē tautolu mei he kovi ki he lelei. Feangaleleiʻaki, manavaʻofa, fefakamolemoleʻaki, ʻo hangē ko e fakamolemole ʻa e ʻOtua. Ongo ʻEletā, mahalo ko e tali nounou taha ia ki he tuʻunga ʻoku fiemaʻu ʻe Paula ke tau moʻui ai ko ē he taimi ni. Taʻotaʻo atu ki heʻene pehē ko ē, mou ʻaʻeva ʻo taau mo hoʻomou ui ʻi hoʻomou uiuiʻi. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ko ia, mālō. Fakamālō ki he faifekau koeʻuhi ko e vahevahe ʻoku fai maʻa kitautolu he houa ko eni. Faingamālie ko eni, faingamālie fakaʻosi ko eni, ko ʻange ki he ʻEletā. Pea hili pē ko ia, pea fakamāʻopoʻopo mai pē he faifekau, pea ne fai ai pē ʻetau lotu tuku. ʻOku lolotonga hoʻomou vahevahe e lēsoni, ongo tangata. Nofo pē ʻeku fakakaukau e kiʻi lea ko eni, ko e folofola, ko e lea fakaofo, ko e lea ʻoku vovo, ko e fuʻufuʻunga moʻui. Pea ʻoku fakamālō lahi ki he ʻEiki ʻene hoko ko e maama mo e tūhulu ʻi he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Molemole pē ʻEletā, ke lave mai ki he konga ko eni ʻo e lēsoni pē. Ko e hā e faikehekehe ʻi he lomiʻi pe taʻofi ʻo e ngaahi lea konā, ke ʻoua te tau ngāueʻaki, pea mo e fakatefitoʻaki ʻa e ngaahi lea konā, ʻa e ngaahi lea ʻoku melie. Fakafetongiʻaki ʻa e ngaahi lea konā, ʻa e ngaahi lea ʻoku melie, mo ifo ki he nofo. Talanoa mai ange ki he fakakaukau ko eni. Mālō. Kimuʻa pē ke u ʻoatu ha fakakaukau ki he fehuʻi, ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoua he faingamālie ʻoku lava ke tau kau fakataha ai. Pea, te u kiʻi lave nounou pē he kuo ʻosi hanga he faifekau ʻo laveʻi mai e konga lahi e fakakaukau ko eni. Ko e tali nounou pē ki hoʻo fehuʻi ʻEletā. Ko hono kehekehe, ʻOsi mahino pē kehekehe ia. ʻE maʻu ai ʻa e melino, ʻe maʻu ai e fiefia, ʻe maʻu ai e fāʻūtaha, pea ʻe langa hake ai ʻa e moʻui. ʻI he taimi ko ē ʻoku te hanga ai ʻo taʻofi, naʻe lave ki ai e faifekau heʻene malanga, ʻene lele ko ē e malanga. ʻA e faingataʻa ko ē ke tau hanga ʻo uʻu hotau ʻelelo he hūfanga he fakatapu. He taimi ko ē ʻoku lea kovi mai pe ʻoku fai mai ha taha kovi ko ē kia kitautolu. ʻOku faingataʻa ia ke tau hanga ʻo taʻofi, pe fakafetongi ʻaki ʻa e foʻi kovi ko ē ʻoku ʻomai ʻo fakafetongi atu ʻaki ha foʻi lelei. Ka ko eni ʻoku tala mai, pea naʻe lave ki ai e faifekau he veesi 31, 32. Ka te u lave atu kia Kolose vahe 3 veesi 13 ʻoku pehē: ʻO fetoutou fekātakiʻaki pē, mo fefakamolemoleʻaki pē, ʻo kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku koviʻia ki ha taha. Ko e ʻita ko ē ki ha taha, ʻamanaki ko ē ke te ʻohake ha faʻahinga lea kona pe lea ko ē ʻoku ke lavea pe mamahi ha taha, te fakakaukau ki he veesi ko eni. Fetoutou fekātaki. ʻA ia ko e fetoutou fekātakiʻaki, ʻoku ʻikai ke tuʻo taha pē, ʻoku ʻikai ke tuʻo ua pē. Fitu liunga 70. Fefakamolemoleʻaki. Te ke fai kovi mai, te u kātaki pē. Te ke fai kovi mai, te u fakamolemole pē. ʻA ia ko e fakamolemole naʻe talanoa ki ai e faifekau ʻa Kalaisi. Pea ʻoku fakaʻosi ʻaki leva ʻa e lotu ko ē ʻa e ʻEiki he Mātiu vahe 6 veesi 12 ki he veesi 15. Veesi 12 ʻoku pehē: Pea fakamolemole ʻemau angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kuo fai angahala kiate kimautolu. Naʻa ku vahevahe ko hua neu, ʻa e veesi ko eni. Heiʻilo ka moua ka kiate au, ʻa ʻeku lotu pē he lotu ko eni he pongipongi kotoa, ʻoku ou loi ki he ʻEiki. Ko e konga lotu ʻoku te pehē, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kuo fai angahala kiate kimautolu. ʻOku moʻoni, ʻoku tau fakamolemole e kakai pe ʻikai? ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu he taimi lahi. Ka ʻoku faingataʻa, ka ʻoku tala mai ʻe Paula ʻi he fakakaukau e uike ni. Mou fetoutou fekātakiʻaki pē. Mou fefakamolemoleʻaki pē. ʻOku ʻikai ʻi he ʻaho ni pē, ʻoku ʻikai ko ʻapongipongi pē, ʻi he ʻaho kotoa pē. Ka ʻe lava pē eni ia kāinga fanongo, kapau te tau ʻuluaki ʻalu vertically ki he ʻOtua. Tau ʻuluaki maʻu ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua, tau ʻuluaki maʻu ʻa ʻene kātaki mo ʻene ʻofa, pea ko ʻene nofo loto ko ia ʻiate kitautolu he tau tali ia, pea tau toki ʻalu leva horizontally ki hotau kaungā fononga. Te tau lava leva ʻo fai e fakamolemole, he ʻoku ʻikai ko kitautolu, ka ko e tangata foʻou ko ē ʻi loto ʻia kitautolu, ko ia te tau fai ʻaki ʻa e fakamolemole, fakafōtunga atu heʻetau lea ʻoku melie, ha ko e meʻa naʻa ke lave ki ai himi ʻa Molitoni ki he lea ʻoku vovu, mo e lea ʻoku ifo. Pea ʻi heʻene pehē, te tau langa hake e siasi ʻo e ʻOtua ʻi he melino pea mo e fiefia. Mālō ʻaupito ʻEletā Maʻufaingamālie. Fakakoloa lahi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. And to me, ʻe ongo tokoua, Apostle Paul make life reality. Ko e moʻui eni, hono fakahoʻata ʻi hono totonu. Kau tānaki atu pē ke fakamāʻopoʻopo he konga ko ē naʻe ʻomai ko e lau hingoa. Te u lau pē veesi 23 mo e veesi 24, pea ko e fakamāʻopoʻopo kakato e lēsoni ko ē ʻo e uike ni kiate au. ʻOku pehē ni. Pea ke fakafoʻou ʻa kimoutolu ʻi he tefito homou loto, pea ke ʻai ʻe kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua, ʻi he angatonu mo e māʻoniʻoni moʻoni. ʻOku ʻikai ke faingataʻa e tatau ia mo e ʻOtua. Ko ʻene faingataʻa, ko e holi ʻa Pelikani ia ʻi hono Pelikani ke tatau ʻaki e ʻOtua. ʻIkai, faingofua pē ia. Pea faingofua leva pehē ni. Ko e fetongi ʻe Pelikani e tefito hono loto ʻaki ʻa Sīsū Kalaisi. Pea lea leva Pelikani he lea ko eni. ʻOku ʻikai ko Pelikani ʻoku moʻui ʻia Pelikani, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻia Pelikani. Pea te u tatau leva mo e ʻOtua ʻi he angatonu, mo e māʻoniʻoni, pea mo e moʻoni. He ʻoku ʻikai ko au ʻoku moʻui ʻiate au, ka ko Kalaisi. Lotu ia e houa ko eni kau fanongo, te tau malava ke tukuange tefito hotau loto, ke moʻui ai e tangata foʻou, ko Sīsū Kalaisi. Ka tau malava e fakahoʻata hono nāunau mo hono māʻoniʻoni, ke fakamoʻui ai e toenga hotau kaungā fononga, koeʻuhi ko ʻetau tali teu ki he ʻapi kuo ne hanga ʻo teuteuʻi. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ʻofa hulu ē kuo ke fai, ʻo fakakoloa ʻaki kimautolu. Uike valu eni e kuata hono tolu. Taʻimālie ʻemau moʻui he fanongoa e folofola maʻa mo māʻoniʻoni. Moʻoni e pēteliake ko hoʻo folofola ko e moana loloto. Ka ʻoku ʻikai fenāpasi ʻemau fakapōtalanoa pea mo e fakakaukau e moana loloto e ʻAfiona. Fakamolemole. Fakaaʻu he ʻAfiona ʻemau taʻekakato. Tongia siʻa ngaahi loto e fanongo, ke mau kaungā ʻunu fakataha ke mau vāofi pea mo koe. Pea ka fai atu, fai atu ʻemau fononga, kuo pā fakamuia e meʻalea pea ke fotu mai he ngaahi ʻao. ʻIloa kimautolu, ko e kau tamaioʻeiki, kau kaunanga faitotonu. ʻI hoʻo kelesi, te mau maʻu e moʻui kuo ke teuteu. Fakamolemole ʻemau ngaahi tōnounou, tāpuekina kimautolu he hala fononga, uike ko eni. Kalaisi ko e ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ki heʻetau lēsoni, pea fakaafe atu he uike kahaʻu, taimi tatau pē, pea mo ʻetau lēsoni hono hiva, pea ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Mou meʻa ā, mālō ʻaupito.